Hello, FBCI podcast in rak thlir theutu nu le pa u le nau, tawk hmun ihsin nan kut kan lo kai leh sal a si. Tuiṭum khalah sim rero zo vekin season 2, episode 3 nak kan run peh sal ding ih, tuitan caan ih in join tu kan FBCI Senior Pastor in ṭuansak rero laitu Reverend Doctor Ci Lian Kap a si ding. Tuitan hi addiction cu ziang ha a si timi te kha in run sim fiang thei ke maw? Hmaisa ah addiction cu ziang a si ti le cu compulsive behavior an ti ding. Cumi ih direct translation cu kan nei lo ding nain, Lai ṭong cun ziang a si ti cu tuah lo ih um thei nawn lo, ih a ṭha lo ti thei sing ih tuah khami kha compulsive behavior an ti. Ih cuih si in a pahnihnak ah loss of control an ti. Ih mah le mah kham aw thei nawn lo. Ih stop thei nawn lo. Ih kan control aw thei nawn lo. A ṭha lo. Ṭha lo ti cu ka thei nain, nain in a cem ih a tuah rero thotho. Kha kha mah le mah control nan thei nawn lo mi kha a pahnihnak a si. A pathumnak cu cak kan ti thei cu ti. Kuakfa pawl cu nan thei ding ih kha ih nicotine vek khan a run ṭam ih sunglam ihsin a rung hal dauhdauh. Ti. Cumi kha ih cak dauhdauh. Ti. Ih a tikcu caan te a ra thlen le cak dauhdauh timi kha a pathumnak a si. A palinak cu tolerance and withdrawal an ti. Ih cumi a hman rero mi kha, a limit kha hung sang vivo, hung sang vivo. Ih tam deuh tu tehkhinnak ah kuak na fawp ih tuisun ah pakhat lawng na fawp san. A rei a cuai vivo tikah cun, pakhat lawng tawk man lo. Pahnih lawng, pahnih, pathum sang vivo. A dose kha a sang vivo mi kha, khami kha cuai tiah ih kan relmi a si. Ih curuangah hin himi kan cuaimi pawl hi thil ṭha lo ih in fehpi rerotu a si timi te kha hmaisa ah cuai timi cu ziang mi si timi kha ka rak sim duhmi si. Si. Asile cumi tampi lakah a hleice in te kan buai zetmi ziangmi pawl si, a tlangpi thu ih in siatsuah biktu deuh ih kan cuai bikmi deuh ih tulai ih kan nunnak in siatsuah biktu kan ti si te. Ok. Ih number pakhatnak ah substance addiction an ti ti. Ih hmuh theimi, tham theimi ti. Tu tehkhinnak ah zu ti. Laimi lakah tla cu zu hi si deuh bik. In siatsuah. Zu hi kan duh zet ti. Kan vun in tikah khan ih thizikin kan in, an in rero, an stop thei nawn lo ti. Cumi pawl cun drug an ti ih rit theih thil kan ti mai kha cu on bik in ih ziang kan ding, bing ti vek, number 4 ti cu cun ziang kan ding, sichauh ti vek maw? A phunphun tuisi in hitawk ah cu wei ti vek tla an hmang ti aw, vek te pawl kha khaini khal cu thotho. Beni ki ziang kan ding, hrekkhat ah cun an hitawk tla a pop ṭheh ih tuah lo in um thei nawn lo kha. Cun sahdah thotho, kunpawng, kunya ti. Cun lawngkasa, lawngkasa ti cu gambling ti. Bawlung sit ti vek kan zoh ih game kan ti. Ziang kan ding, cumi a neh le, khami a neh le ti kha paisa kha kan rak lawng a cemca. Ih kha vek tla tampi, cu vek pawl kha ih ziang kan ti, tham theihmi ti, hmuh theihmi substance addiction an ti. A pahnihnak cun behavioral addiction an ti. Nuncan ziaza ih cuaimi pawl ti. Ziang si ti le cu tunai kha, a hnu, a tlun ih ta kha kan run sal ding, gambling ti. Nuncan ziaza gamble tuah ih a feh rero ih game um lek ti, vun sung le thin na tuah sinsin, vun miat le duh sinsin, kha kha cuai khami kha innsungsang hmuah set ṭheh, paisa tla pawng ṭheh ti. Cun internet use an ti ih internet kan hmang, kan zoh, kan zoh, kan siar ih zuk a phunphun a rak um, a menmen ih zoh maw, khal khi internet kha cuai thei, Facebook ti vek pawl tu lai maw? Kha a lo in, zoh lo in um thei nawn lo. Tu tlai tla cu kanmah le kanmah hman kan cuai awk ah khan kan ruat awk lo ih a dan ah kan ruat. Hnaṭuan a pelh thluh ih na ṭuan ding khal, ziang ka ti ding, a lo siatsuah thluh ih na innsungsang relationship khal a lo siat thluh hman kan thei lo. Kan rak cuai zo kha pawl kha. Cun shopping an ti. Hrekkhat cu, Bazar kai tla khi nuam an ti, an kai rero, ṭul lem lo kha an lei, an ret i, an va kai sal tampi um ho kha. Si, nunau pawl a hleice in tla si men ding. Hrekkhat mipa tla ka theih cu. Si. Mipa rori khi bazar kai, ziang tuah ti bazar kai. Bazar i va tlan khi a nuam van ti. An kai rero, va zoh, va zoh i, ṭul lem lo mi khal ai himi cu mawi nawn an ti an rak lei. Rei duh cuang lo. Rei duh cuang lo cun nikhat voikhat tal bazar ket khi grocery or mall theng lo le um thei nawn lo. Tulai tla cu online shopping le tam lai te. Si, online khal in a um thotho ka pawl kha. Cumi pawl. Cu a pathumnak ah process addiction an ti i tuah luar paihmi. A bang zik suak no na, Mirang pawl in category an ṭhen ruang kha, ka run ṭhen ve men mi si ti. Hi mi cu ziang si ti cu, ei in lam tla ti. Ei in lam kha cuai, ei lo um thei lo mi ti hun in khami kha kan ṭhing awk lo le kan taksa a siat. Ti, kan i Laimi hrangah tan himi hi cu thupi tukah tla kan ruat lo tla rak si men thei. Mirang midum pawl hrang tum pipi an cang thluh khi, khi ngaingai te cun process addiction an ti i, ei in lamah luar tuk tuah rero, ei lo ei thei lo. Cun a hrekkhat khat ah exercise tla maw? I exercise hi punghman kan tuah ahcun kan taksa hrangah a ṭha. Sinain a luan tuk, addict rori kan tuah a si le kan taksa a siat lala. Kha khau, i innsungsang tla a siat, caan tla a siat, lek rori, zingzan rori lek kha pawl kha an um. Ti, anmah hi professional nak i an lek i, camp in an um i, an train timi cu thuhran va si sehla, mahte lek lo i um thei lo maw? Bawhlung khal sit teu teu mahte lawng feh, yang a tlawngkai khal paih nawn lo. Cuihsin a khalmi lek rori i khami kha i siatnak ah a thleng thotho ti. Cun sexual behavior a ti i nupa sinak a hleihluat in hmang ruat deuh ringring. I pacang tla si thei, nupi nu tla si thei, cun tlangval tla si thei thotho. I amai nupi kha, amai nupi pasal kha, i yang sex a va hmanpi mi kha a sual cu a si lo e. Asinain a luan tuk si le sual. Si. Ziang buainak tiang suak mi a sual, ṭhen awknak tiang a suak. Ziang a te cu khami problem khi minung tampi innsungsang i problem a si. I luar tuk, luar kai tuk, ṭha lo tuk, a zong sang, cun a tha khal um nawn lo thleng, khavek an um thotho. Si. Khami kha cuai an ti i yang ka ti ding, i a ṭha lo zet mi a si. Cutin phone zoh maw, pornography an ti i, nunau ṭha lo, mipa ṭha lo. Tulai cu nunau lawng si nawn lo cu. I mipa tla um thotho cu. Nunau in mipa an zoh i, mipa in nunau cun a hrekkhat cu gay, lesbian pawl tla kan um thotho, kha vek pawl kha zoh, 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 zoh. Cuai thlang, suai, zoh lo in um thei nawn lo. Malte um, suai, zoh, zoh. Cun credit card hmang thup ten ti. Khami pawl hmuahhmuah kha an siatsuahtu maw, in cuai theitu thilri pawl an si. Cucu umdan cu kanmah i hiti kan va tuah tengteng mi si cuang loin kan tuah thei lo mi, kan ti cu kan kut kan tham thei lo mi si, kan thluak tiang in siseh te, everything kha cuai theih men, cuai theih kan ti men ah khan kha hiti in le ei ding lawng a si lo men a phunphun a si lo, tam si, tam te. Si. Ṭha nasa. I cumi lakah tuah lo khalin um thei dinhmun kan si ko nain, ziangmi bik in ha cumi cuai ding ko in thlenpitu timi te kha. Thiam ve. I na thusukmi te kha a ṭha. I ka duh zawng si. Ziang ruangah si ti le cu, in thlenpitu cumi thleng ding khi kan duh cio lo. Asinain a thleng kan tampi. Curuangah kan ralrin dingmi hi pawl hin cu pawl cu in thlenter a si timi khi a hleice in zumtu pawl cun kan theih a ṭul. I zumlotu pawl i khawlnak cu a dang men thei. Nan kannih cu pastor kan si tikah zumtu khawlnak a si tikah zumtu lam i kan thlirnak lawng si loin Bible kha sa leilung tlun kan zoh, kan zoh tikah netabik ah cun a rak hman bik thotho. Bible hi rak hman bik thotho. Curuangah number pakhatnak cu kannih hi original sin kan ti i Evi le Adam i tluksiat ve tein kan thlarau mit kha a caw i kan tisa mit pup tiah a rung tlang. Cutikah kan ruahmi le kan tuah duhmi cu thil ṭha lo hlir si. Kha kha a thawknak cu si mai. Zohman in thil ruh aw ti vek, Fate zirh tla kan zirh dah lo. Asinain thil ruk a thiam, mi bum a thiam, hrokhrawl a thiam. Cumi ihsi khan a thawk ih, a pahnihnak cu temptation kan ti ih, thlemnak. Leilung tlun hi Bible rori in simmi cu Satan ta a si a ti. Kan hngilh lo ding a ṭha. Ih Pathian hi a um ih, in rundamtu le in bawmtu a si. Cuvek thotho in Satan hi a um. Leilung tlun ah a vak a tawi ih Pathian in a khuanpiumi tampi a um. A lo thlem. Curuangah sualnak ding lo rori khan a lo thlem vivo, a lo thlem vivo, a lo thlem vivo. Aw. Cutikah minung ih kan cak hiarmi kha hitin a thlem. All human desire to sin a ti maw? Minung hmuahhmuah cu sual sungih pil dingmi hi kan cak bikmi si. Kha, curuangah First John bung 2 cang 16 hmanah ti. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of eyes, and the boastful pride of life, a ti. It is not from the Father, but is from the world, a ti. Ziang a si ti le cu, taksa caknak, mit ih zoh ih caknak, kan taksa, kan vun tham ih kan caknak, cuihsin kan mit kan zoh ih, mipa lam a si le, mi ziang ka ti ding, falam mawimawi te tla kan vun hmuh tikah, kan taksa caknak a rung suak mai, cuihsi in, cu lawng hman si loin, mi lennak, mi ṭhatnak kan zoh tikah, inn ṭha ṭha, lo ṭha ṭha, ziang lo ti ding, nomnak phunphun kan va ti, khami ah khan kan mit kan hmuhmi kha in hruai vivo, in hruai vivo. Satan hin kan ih kan ruahnak ah cun Satan hin thil khi, thil ṭha lo lawnglawng in thlem ah kan ruat ih, asinan kha pawl khan in thlem tikah zu, te kuak, cuihsin a phunphun ah khan kan vung tla vivo. Kha kha kan nomnak in, leilung tlun nomnak khan a vung tla vivo. Khami kha kan ralrin zet a ṭul. Cuihsi in porhawknak maw, si duhnak timi pawl khan in thlem a ti. Cumi lawng si loin ziang ruangah hihin olte in addiction maw, ih cuainak hmunah kan feh vivo thei a si ti. Lack of fellowship with God a ti. Pathian thawi original sin ruangah kannih kha kan taksa caknak kha a hung pawt vivo, kan nei vivo, te kan cak vivo. Ziang ti le cu, sim ṭul lo, zirh ṭul lo kan thiammi si. Cutikah kan thlarau mit kha a vangsan lo a si le, ti, a vangsan lo tikah thlarau lam ih kan contact dingmi, kan pehtlom dingmi, Pathian thawn kan pehtlom lo tikah cumi lamah khan kan tolh vivo, kan tolh vivo, thengrei bang ti. Cun lack of devotion a ti ti. Ih Bible reading, prayer ti, thlacamnak, Bible siarnak, cuihsi in fellowship duh lonak, khami pawl kan tuah lo put tikah cun kan hlat vivo, kan hlat vivo, kan hlat vivo, khati khan, ih thlemnak sungah, khatlam zawng kan rel, thlemnak sungah kan pil, cuih thlemnak cu addiction sungah kan pil ih kan pawt thei nawn lo, kan pil vivo ih cuai a rung si thlang. Zu in pawl khal khi an in pek ah cun cuai lo cu. Si lo maw, khati khan an um rero ih poi lonak thawn zianghman, khi cu pawl kan relmi pawl kha an worry nawn lo, an ruat nawn lo tikah an in netabiknak ah cun an tlansuak thei nawn kha si. Si. Cumi zawn ah tahṭhimnak men ah tu kanmah dinhmun kha a si ti. Kei cu ka cuai lo pi, kan ti thei. Kan ti thei nain kanmah lawng kha si nawn lo ih kan innsungsang, kan unau pawl kha a um thlang. Cumi ah tehkhin tahṭhimnak men ah kanmah cun kan sim aw ngam lo tla si thei ci. Si. Sim aw ngam lo si thei, a thup tla kan thup tla si thei. Cumi tikah khan kha ziangtin si, anmah hnen sin sim lo hman hi tin kan thei thei ve timi kha. A tam sawn cu maw, hi vek hi, Laimi hrimhrim tla cu maw, kan zaten kan piangthar thluh cu. Piangthar lo kan um lo. Kan zaten kan tabaw pok ko. Cumi cu, kan piangthar lo kan um lo ka ti tikah, piangthar lo si kan duh lo zo. Si. Curuangah mi theih ding tla kan duh lo. Ka um nan ka cuai lo. Maw, kan nupi, kan pasal rori hman in, in ti hmanah, ti cu ka ti men na, vai tu zan te lawng si, ka rualpi te thawn kan tong, kan in men na ti, zan tin sun tin rualpi thawi tong aw khi ti puhmawh ringring ti cuai. A ngaingai te cun, cun a hrekkhat tla cu khi kan fale pawl anmah tein um tikah an cuai le cuai lo hmanh khi kan thei lo ti, ti vek pawl kha. Khami tikah kan theih dingmi cu kan hnaṭuannak ti, cuvek kan vun ṭuan, kan vun tuah tikah kan hna kha punghman an ṭuan nawn lo. An rak pet phah phah. Ziang na cang ti le cu, atu sun cu ka dam deuh lo i ti kha a si deuh ringring. Kha tikah khan a pek ahcun minung tampi ka thei. Mai nupi, mai pasal te ti an dam lo ti an vun ti tikah cun kan zaangfak cu kan tuamhlawm. Ca thupten rak in thotho. Cu si, cuvek kha hnaṭuan khal an paih tuk nawn lo. Cun ziang ka ti, tlawngkai ti vek khal an piat thlang ti. Cu si in an performance ti, an cangvai dan kha, kal kha an ngingui vivo. Cu si in a hleice in an mit ti vek, cu si in an lu ti vek tla kha a punghman nawn lo. Cu si in change in behavior, mi tla cu maw, a thupi tuk zo. A hrekkhat tla cu mi aa vek in an um thlang. Kha kha zu tu i Laimi a tampi khi zu cuai pawl khi mi aa vek in an um. An kut vek, an keu bang ia ti vek khi. Curuangah leilung tlun mi pawl cun addiction is a kind of mental disease an ti ti. Thluak lam natnak a si an ti a si lo. An in ruangah mi aa vek ah an ra cang. Kha. Cutikah cun anmah khan zu ka in ruangah timi kha an sim duh nawn lo. An ti nawn lo i, ka thluak hman lo ruangah zu ka in ti kha an zu in duh an puh. Si. Piang pian an her thluh. A ngaingai te cun kha pawl kha ziang ka ti ding, an si dan, an um dan maw, mi bum tla an cak vivo. Kha pawl kha na hmuh cun, aw, hihi an cuai zo a si, an cuai zo a si. Addict an si zo, curuangah kan bawm a ṭul timi kha sungkhat pawl in kan theih a ṭul. Cun money issue kan, sum le pai harsatnak an nei vivo ding. Kha cu a fiang cia. Addict an si hnuhnu cun, cuai hnuhnu cun ziang vek paoh khal money issue kha ni a pehtlaih vivo. Ti vek tete pawl in a phunphun i si in theihtermi a si. Cun sin ceiawk ti vek tla khi an paih tuk lem nawn lo ding. Ti biar bi ten an um men ding. Ti, cun ziang ka ding. Kholawk ti vek tla khi. Ti, takui tansi kawl dan cun ti, hygiene kha an paih nawn tuk lo. Kha vek pawl hmuahhmuah kha tampi cu theih dan cu a um ko. Si. Thupi zetmi cu kan sungkhat kan unau siseh, innsungsang i um tlangmi punghman i kan hmuh ṭheu dan vek i an si nawn lo cin cun, aw, ziang ha a cang timi kha attention kha kan neih a ṭul tinak kha si mai si. Si, kan fale tla an si thei tho. Kan fale khal si thei. Cumi khi si kan zate i dinhmun i kan ralrin ṭul zetmi pakhat tla si. Cumi lengah i minung hin kan thei cio ko i, tuah a rak zohtu te, himi podcast in rak ngaitu tampi tla lak ihsin, mi hnen i kan rel ngam lomi kanmah sung ihsin te, tu na timi, mi hmuh i kan va tuah ciamco lomi a thupte i mit i kan zohmi ti vek tla hi tampi um ding si ko. Cumi sung zozo khal in thawk i kan rel vekin tuah lo cu kan duh cio. Si. Dam kan duh cio. Cumi ah te hin nete lamah kan pan a si le te. Ziangtin ha, himi sung ihsin kan luat thei ding i damnak kan hmuh thei dan te kan duh cio mi lak ihsin himi te hi kanmah le pumpak cio in bawm theitu dingah in ron ruah thei tiam aw? Himi hi kan ruah awk tengteng a ṭul. Sungkhat unau rualpi khal in a taksa a thih ding maw kan zepsak ding. A mualpho tiah kan ruat ding. Laimi kha kan tlaksam bik mi si. Innsungsang buai khal seh, addiction, zu cuai, cuih si in si cuai, a phunphun pawl khal hi a hleice in kan fate tla cu maw kan thuh. Mi in thei pang ding. Mi in theih le kan mualpho tuk ding. Na mualpho ding maw na fate a thih ding, na pasal a thih ding, na nupi a thih ding ha. Khami i a nunnak a va liam ta ding hman a sian sawn. Si. Curuangah a hmaisa bik ah ka duhmi cu hi vek a si le cuti, bawmtu hawl aw, nangmah hnak i thei deuh, thiam deuh. A hleice in thlarau lam i in kaihruaitu. Cuvek ah si cu pastor pawl tla hi in hman ding. Tu tla cu kan i pastor pawl tla cu kan pastor pawl kan theih, in theih ding hi an phang tuk. Si. Cutikah kan i kan theih hnu tla cun khi tampi a va luan zo. Cumi khi kan ministry pakhat a si ve. He chet tiah thla kan camsak dingmi khi a rak si. Ziangahtile cu Pathian thu hin dam theih si. Curuangah hitawkah James bung 5 cang 13 cang 14 ah ti, ziang ti, nan lakah a nami nan um maw? Nan um asile kawhhran upa ko sehla, Bawipa ih hmin in hriak an hnih ding ih thla an camsak ding. Zumnak thawn thlacamnak in mina cu a damter ding. Bawipa in harhdamnak a pe sal ding ih sualnak a tuahmi pawl khal a ngaidam ding. Kha ih kan Khrihfa si dan hi a cam ahcun kan lem tuk deuh. Maw kan pastor pawl tla kan santlai lo ruangah tla a rak tampi tla cu a rak si men thei nain ih kan lei thlarau ih lam in bawmtu a si kan ti nain thutak thuhlapi ngaingai ahcun in rinsan ngaingai lo. Hi rinsan lo dingin nan um ti tla in case tla cu in tuah thei ko nain, a san a tam sawn ahcun kei ka hmuhnak cu a si cuang lo. Ih pastor lam hi kan ready sawn lam. Nain mipi lam in ziang ka ding. Kan lo rinsan ti, colh ni sun sermon ding le crusade ding ahcun in rinsan zet nan, an innsungsang harsatnak bawmtu dingah tiang tiang ka ah kha cun Laimi lakah cun hi voi minung pakhat nih an zate cun si lo, pahnih pakhat te cu um ko nain a tam sawn kha kha vek kha kan hmang lo ṭheumi kha a poi ngaingai. Curuangah innsungsang kan bawm awk ton dingmi kha a thupi. A pahnihnak ah acknowledges and repent a ti ti. Ih hihi sual a si, hihi a ṭha lo a si, hihin kan innsungsang a siat thei. Cuih si in anmah an taksa tla a siat vivo ding ih neta an thi thei timi khi thei ih, aw, a ṭha aw lo timi lungsirnak kha amah rori a neih lo hmanah a innsungsang tal cun a neih a ṭul. Cutikah khami an neih tikah tui ka relmi kha a bawmtu ding kha an ra hawl sal ding. Curuangah si, cuti a si ruangah a ti hi. James bung 5 cang 16 thotho, cang 16 kha kan siar ding. Tunai kha 14 tiang kan siar maw? Cuti a si ruangah ti, nan sualnak cu pakhat le pakhat hnenah phuang aw ton uhla, thlacam ton aw uh ti. Cutin harhdamnak nan ngah ding ih miding ih thlacamnak cu a cak zet ih hmual a nei zet a ti. Curuangah khan kan nunnak kha kan bawm awk ih, aw, hihi cu thil ṭha lo a si, kan kir ṭul sal a si timi, a thil ṭha lo a si timi kan ruat hmaisa bik kha kan danglamnak hmaisa bik a si. Dik ih kan ruat awk ringah cun ziangti hman danglam thei lo. Danglam lo. Curuangah innsungsang buai tampi an ka sut tikah an dik thluh. Hi lam sim khal e a dik. An fate sim in ruah khal e an dik. An pa in ruah khal e an dik. Cuih sin nupa buai sila an nupi lam kan sut khal e an dik. Pasal lam khal e an dik. Thla nan cam tlang maw? Kannih cu kan piangthar tuk, zan tinte thla kan cam. I don't know. An si cu a si ih, aw, si lo, hinah cun kan harsa timi kan thei awk lai hlan lo cu damnak ding lamzin kha a chance a mal. Ti cun a pathumnak ah focus on faith and spiritual growth ti. Khami kha a thupi zetmi cu, cumi ih repentance kan neih zo tikah cun, aw, Bible hin i dam thei thei timi kha kan focus thlang ding ti. Thlarau lam kha kan, aw, kan tlaksam a si timi kan theih tikah, curuangah si cu thlarau lam ih ka tlasam a ti ti cu mi lungawi an si, a rak tinak kha. Khami a vun tlaksam ti a theih ve te khan, ziang kan ding, thlarau lam ih a ṭhansohnak ding a zumnak kha a vung kai vivo ti. Curuangah Filipi bung 4 cang 13 ah ti, cahnak i petu Khrih ruangah ziangkim ka ti thei timi kha a ra thlang. Aw, Khrih in i damter thei ual timi ruahsannak kha a rung um sal. Cutikah Pathian thu thawn, Bible thawn, thlacamnak thawn kan vun ti tikah cun a sungah khan Khrih Thlarau kha, Pathian ih in pekmi Thlarau Thianghlim kha a rung cang mai thlang. Aw, Thlarau Thianghlim kha a rak um lo cu a si lo ih, sinain a rak cang vai duh lo. Sinain nangmah ih nunnak ih Khrih thawi na vun pan ih na vun ziang aw ti cu a rung cang vai thotho. Curuangah ka lo sim ding. Hi cuai pawl, addiction pawl hmuahhmuah hi zoh tikah, cumi si dawt awla, rehab center ah feh awla timi pawl hi hnakin kan Bible le Thlarau thu ah hin damnak ngaingai a rak um thotho. Rehab center an thleng ih Thlarau lam ih an overcome lo a si ahcun an thi thotho. Cumi cu kan hmuhmi si. Tu pawl hmuahhmuah kan zoh tikah kan Laimi, Chinmi hi USA sungah kan zoh a si le, tui 80% hi zucuai, kuakcuai, cui si in cumi pawl ruang i thi an si. A tam sawn cu. 80% rori ho kha maw? Study kan tuah si le cu. 20% lawng khi thil dang i thi an si. Cutluk rori in in cause i ziang ruangah cu pawl te an rak dam lo ti le cu. Sizung ah thleng an tampi, rehab center i an kuatmi tampi. Si pawl in, cumi pawl in a bawm lo ka tinak si lo. A bawm nain netabik i kan taksa rori a dam theinak ding cun na thlarau a dam le lawngah khai na taksa kha na tuah nawn lo i a dam. Cumi kha i Khrih kha in damtertu ngaingai a si. Khrih ruangin ziangkim ka ti thei timi kha a rak thleng dingmi kha a thupi zet. Curuangah a palinak te, practice healthy lifestyle choice ti lehnak lam. Cumi kan i thlarau thiang lam kan ti ruangah Bible ca ciat thluh lawngin kha a si lo i. Cumi lengah ziang va tuah ding ti le cu tu rualpi hnenah tla na va lek thlang ding, na nuam a thlang. Thlarau lam na dam sal tikah na thinlung ah mi pawl kom duhnak na nei thlang. Khawmnak ah na ra tel thlang, thlacamnak ah na ra tel thlang kha. Cutikah cun na vun lek thlang. Na vun lek pha tikah cun na lek sung, na lek a lai ah cun a kha pawl, zu pawl, kuak pawl, cui si in si chauh pawl, drug pawl, cui si in yang ka ding online i pornography ti vek pawl, a phunphun pawl kha na ruat lo cu na vun phih si thei, rualpi pawl thawn kom awk tikah, cui si in Bible study ta na vun tuah tikah na nun kha a hlim vivo a ti. Curuangah a thupi bik cu offer love and compassion a ti i duhdawtnak kha kan pek a ṭul. Kanmah in kan rualpi siseh, kan innsungsang khal siseh, thinsau zetin cumi pawl hmuahhmuah kha kan tuahpi ve a ṭul. I a netabiknak ah, remember God's promises ti. Pathian in a lo kammi kha hngilh hlah. Salm 103, siarnak 3 in 4 tiang kan cawl ding. Amah in ka sualnak hmuahhmuah i ngaithiam i ka natnak hmuahhmuah i damter. A thukmi thlan ihsin i suah i a hmunmi duhdawtnak le lainatnak thawn i thluasuah. Ka nunnak cu thil ṭha in a khatter i muvanlai bangin cak le thado in i umter. Hihi a lakai an nganmi si lo. Theory men a si lo. Cu pawl hmuahhmuah kan overcome i Pathian kan pan vivo a si ahcun Pathian in cahnak in pek sal, damnak in pek sal, innsungsang tla damnak in pek sal. Curuangah na cuaimi addiction pawl hmuahhmuah kha a lo siatter theitu le a lo rundam theitu cu hi a cungnung bik kan Pathian thotho, a Bible thotho, a Thuthang ṭha thotho, thlacamnak thotho a si timi hi ngun ngaih zet in ka rak ka duh. Cumi a bawmnak dingah i kan taksa a thir tuk i si kan eimi kha a ṭha ko. Ka kan kuat lo. Asinain damnak ngaingai kan relmi si tu sung cu. Damnak ngaingai cu cu thotho kha si lo. Thotho si. Thotho si ti kha lo hlawm duh si. Si. Lungawi nasa, himi hi thil thupi zetmi si, kanmah kan dinhmun kanmah innsungsang cio khalah siseh, tampi a tuartu tla kan um men thei. Himi hi tawkah Pathian thu in damnak ngaingai um a si timi pawl in lawmtu kan siapa par khalah siseh, lungawinak tampi kan nei. Hmailam caan khalah in rak thlir vivo dingah zaangfah kan lo dil. Hmaisa ka sim zo vekin himi kan thulu pawl hi a thok ihsin in rak ngai seh le, a kat, a lak te lo na ngai si le cu na thinlung lo buaiter men thei. Curuangah a thok ihsin a cem tiang na ngai tengteng a ṭul. Curuangah himi kha na rak ngai ding i, netabiknak ah himi kan cover ngah lomi te na thinlung a lo tok deuhtu um khal a si le, question kha tampi rak ngan cia ko aw, poi lo. Himi episode kan ṭheh ah kan zate na panel discussion thawn Q&A ṭham tla kan tuah leh ding a si timi khal kha tonghmun ihsin ka run lo theihter duh a si. Asile hmailam caan ah kan tong aw vivo sal ding, kan lungawi.